lamsogo haino hai Tripura khoro khaponi Tripura ta hukte bukhoro chung bebak no sawai mano Delhi thanglai Tripartite Accord no rwgui kok lam salainani phiaba kok tuman bisingti sawai manmani opti hai Tripura hastini simin Tripura habang chung jatono saimano 2 December tungthalaimani bagai Delhi o thanglia opti haikeno bisini kok tuma manmani phiaba tabungsak jora srai kok unsogyako Amit Shah bai bubagra malai busu jora kok salaino tabusak jorani kok update abono kok salai tawai tongo phiaba Tripura hastini kebo eke mistrani kok no respond riya nei kok tuman bisingtei khna kha tabo gunai thai abono buskani jorawa eke mistra bopti hai khalai kok sanatei bubagra dud phai kha hankeno ongkhor kha hankeno bo briefing runai aprono srai saiman bai layana tamo khei kok salai kha phiaba abono khaboni takhuktei bukhurok haste Tripurani engei kebo thangai sogailia Delhi o nei kok tomar bisingtei saima kha hankei bofro bo Accord no rwgui bofro bo kok cholai nai tabo sak jora aboni mungsa clear kok reikho opte haiklaino nai tongdi nai chomi tongdi Tripura khorang chung chai togui tongo tini ni bisingno bubagra tamo nei press briefing o runo nerok chayawai nai tongdi srai ke saimana bagai nerok nai tongo Tripura khorang